Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya Genel üüretmäk müdürlüünün başın yardımcısı Alöna Arnaut. Zaman hayır olsun sizä, Alöna Yuryevna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da katılêrsınız büün Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun sizä deerim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Çok yılların süresindä Gagauziyada bütünnä aprel, çiçek ayı adalı ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusuna, hem protoiyereyin Mihail Çekerin duuma gününä, angısı ilk Bibliyayı gagauz dilinä çevirdi. Aprelin 27-sindä Gagauziyada geniştän bakılêr ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusu. Bu ayın süresindä avtonomiyanın herbir üürenmä kurumunda, uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçirilerlär türlü oluşlar, angıları gagauz yazının hem dilin yortusuna adalı, hem Moldovanın, hem Gagauziyanın aydınnadıcısına Mihail Çekerä. Alöna Vasilyevna, annatsanız, nesoy programayı 2024-cü yılın çiçek ayı için Gagauziya Genel üüretmä kurumu kurdu hem hazırladı? Buyurunuz. Nicä siz sölediniz, bu günä baalı her yıl liţeylerdä, gimnaziyalarda hem erkenki üüretim kurumlarda bütün ay türlü meraklı olaylar geçer. Biz çekettik bu ayı bir gözäl akţiyadan, angısının adı Gülüş günü. 21 şkola pay aldı bu akţiyada da çıkardılar 70 video. Taa da bän isteerim sölemää, ani 33 erkenki üüretim kurumu pay aldılar, onnar da yaptılar 64 video. Da onnar çıkardılar bu videolarda, gösterdilär cümbüşleri, şakaları, kısa sözleşmekleri. Taa isteerim sölemää, ani çiçek ayın 10-undan şkolalarda çekederlär türlü meraklı açık olaylar, derslär, tombarlak masalar, intellektual oyunnar, literatura festivallär. Uşaklar hem üüredicilär beklerlär bu günnerdä musaafirleri. Büün dä bän isteerim sölemää, ani biz geçirdik bir gözäl olayı. Gagauz halkın istoriya, kultura hem adetleri predmetindä bir olay vardı. Uşaklar üçüncü, dokuzuncu klasa kadar onlayn soruşa cuvap verdilär. İsteerim sölemää, ani büün pay aldı 427 klas. Da isteerim sölemää, ani testleri hazırladılar Gagauziyanın Genel üüretmäk müdürlüünün bakanı barabar Mariya Maruneviçin adına bilim aaraştırma merkeziylän. Taa isteerim sölemää, ani bileriz, ani bu yıl dekabrın 23-ündä Gagauziyanın 30 yıl olacek. Da o üzdän biz isteeriz bir konkurs yapmaa, ki uşaklarımız bir logotip çıkarsınnar bu yortuya baalı. Bekim dä biz kullanacez o logotipi bizim olaylarda. Bu yıl genä bir gözäl yortu olacek. Bu yıl nışannêêrız Saveliy Petroviç Ekonomun 95-inci yıldönümü. Da biz düşündük, ki şkolalarda geçsin bir urok baalı Saveliy Petroviçin biografiyasınnan, neçinki o anılmış gagauz yazıcısı, folklorcu, kinocu hem pedagogu. Taa isteeriz annatmaa sizä, ani bizdä taa konkurs geçecek, video konkurs, angısında pay alêrlar uşaklar beşinci, 12-nci klasa kadar. Onnar yapaceklar bir video, neredä annadaceklar Saveliy Petroviçin yaşaması için. Taa bir yaratma konkurs bu yıl var. İlk sefer onu çıkardêrız. Pay alaceklar uşaklar dokuzuncu, 12-nci klasa kadar. Yaratma konkurs teması baalı Gagauziya avtonomiyasının kurulmasıylan. Bekleriz bu ay. Geçirecez genel diktant gagauz dilindä, her yıl onu geçireriz. Da sonunda bir gözäl meropriyatiye geçirecez, neredä uşaklara diplomları verecez. Saa olun, ani bölä derindän tanıştırdınız bizim siiredicileri programaylan, angısı geçecek 2024-cü yılın çiçek ayında. İsteerim çizgilemää, ani Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın temsilcileri, bu tek kompaniya dünnedä, angısı 24 saat gecä-gündüz gagauz dilindä çalışêr. Her yıl çiçek ayında bir ţikl programa yazêr, angıları adalı o insannara, kim o gagauz yazısının hem dilin ilerlemesindä büük iz braktılar. Bu Dmitriy Karaçoban, Dionis Tanasoglu, Mariya Maruneviç, Stepan Topal, Mihail Kendzigilän hem çoyu başkaları, hem kim o zamandaşta gagauz yazının hem dilin ilerlemesindä çalışêr. İsteerim çizgilemää bilimci İvanna Dmitrievna Bankovayı, Komrat devlet universitetindä filologiya doktoru, gagauz filologiya kafedrasında konferenţiar universitar, angısı bütünnä kendi yaşamasını gagauz yazının hem dilinnän baaladı, hem çoyu başkaları. Alöna Yuryevna, siz dä büünkü günnär çalışêrsınız bu uurda. Ne getirdi sizi bu zanaata? Öncä programı yazınca üürendim, ani siz bol-bol kullanêrsınız dört dili. Büünkü günnär götürersiniz ingliz, söleyecez, dersini üürenicilerdä. Söleseniz, nasıl sizä gagauz dili veriler? Çünkü çalışêrsınız Gagauziyanın, söleyecez, genel üüretmäk müdürlüündä. Bän severim gagauz dilini. Neçinki 3 yaşından başladım lafetmää gagauzça. Beni üüretti malim lafetmää gagauzça. Da düşünerim, ani uşaklar lääzım bilsinnär ana dilini. Büün bän isteerim sölemää, ani gagauz dili oldu bana ana dili. Da bän savaşêrım şkolalarda da annatmaa uşaklara, ani lääzım bilsinnär, neçinki biz yaşêêrız Gagauziyada, da islää bilmää çok dil. Bana gagauz dili yardım eder lafetmää türk dilindä dä. Elbetki, herbir insan lääzım bilsin kendi dilini. Elbetki, kendi halkın istoriyasını, adetlerini, kulturasını. İlk sıra gagauz yazısı Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Nasaatınnan 1957-ci yılda iyülün 30-unda kabledildi. 90-ıncı yılların çeketmesindä gagauz dili kiriliţadan latiniţaya geçirildi. Neçinki gagauz inteligenţiyası hem cümnä üüredicileri saydılar, ani latin grafikası taa islää gagauz dilin speţifikasını belli edecek. Bu dokument 1996-cı yılda Gagauziyanın Halk Topluşun deputatlarınnan kabledildi, angısını Gagauziyanın Bakannık Komiteti hem Üüretmäk Bakannıı nasaat etti. Da şükür Allaha, ani zamandaşta var dilimiz, var yazımız. Bakmadan ona, ani ilktän zordu yazmaa, okumaa latiniţada. Büünkü günnär zor mu okullarda latiniţa grafikası üürenicilerä veriler? Onnar üürederlär gagauz dilini taa erkenki üüretim kurumnardan. Sora, açan onnar gelerlär şkolalarda, birinci klastan onnar üürenerlär bukvaları. Benim uşaam birinci klasta şindi. Büün uşaam zor diil. Bän isteerim sölemää, ani o gagauz dilindä taa gözäl yazêr, ne kadar rus dilindä yazêr. Bän bilmeerim, neçin ölä olêr, ama bän isteerim sölemää, ani bukvalar gagauz dilindä gözäl, hem beeneriz. Bän görmeerim, ani uşaklara zor yazmaa gagauz dilindä. Nesoy kısmetli sizin uşaanız, çünkü siz bilersiniz devlet dilini, ingliz dilini, rus dilini, gagauz dilini. Elbetki, uşak açan yapêr ev işlerini, bir dä zorluklan karşı gelmeer, çünkü mamsu biler hepsi dilleri. O da biler, o da lafeder, biraz moldovanca, biraz gagauzça lafeder, rusça da lafeder, inglizcä dä biler. Seviner, ani biler dilleri dä. Bän savaşacam, ani o bilsin ana dilini taa da ii. Söleseniz, aylenizdä angı dildä lafedersiniz? Bän taa Valeriyanın küçüklüündän savaşardım, o bilsin moldovan dilini dä, gagauz dilini dä. Savaşêrız lafetmää hem gagauzça, hem rusça, hem moldovanca. Neçinki uşak lääzım bilsin. Şindi zorluk yok şkolada. Da o üzdän biz savaşêrız, ne zaman gagauzça, ne zaman rusça, ne zaman moldovanca. Çünkü kanona görä biz lääzım kullanalım üç dil. Bu devlet, rus hem dä gagauz dilini. İsteerim sölemää, ani biz yaşêêrız ölä gözäl devlettä, neredä bizdä o kadar çok dil var. Neçin kullanmayalım, neçin bilmeyelim o dilleri? O gözäl bilmää o dilleri. Onnar vererlär bizä kolaylık, lafedelim, sora başka devletlerdä dä kullanalım o dilleri. Uşak ne kadar küçük, o kadar taa hızlı dilleri kapêr. Dooru. Da siz dooru yapêrsınız, ani küçüklüündän taa lafedersiniz onunnan may herbir dildä. Dooru, saa olun. Geçip kirillitsadan latin grafikasına, bu iş sayılêr bir önemli olay gagauz halkında. Bu cümneyi kaldırdılar bölä uzmannar hem lingvistlär, nicä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, türkolog dünnä adınnan, Gavril Arkadyeviç Gaydarcı hem Elena Kirillovna Kolsa. Bu işi onnar başladılar taa 1987-ci yılda. Her yıl bu yortuya karşı gagauz yazıcıları buluşêrlar üürenicilärlän, geçirerlär master-klasları, üüredicilär dä açık dersleri. Saklamayacez, ani avtonomiyamızda çok talantlı hem becerikli nicä türlü derslerdä üüredicilär, ölä dä gagauz dili hem literatura üüredicileri, hep ölä üürenicilär dä. Alöna Yuryevna, var mı gagauz üürenicilerindä potenţial dilin üürenmesindä? Bän isteerim sölemää, ani ne kadar bän işleerim genel üüretmäk müdürlüündä, bän görerim, ne kadar gözäl bizim uşaklarımız lafederlär gagauzça. Bän gezdim, bän gittim küülerin şkollarda da uşaklar bol-bol lafederlär gagauzça. Onnar, biz göreriz, ani onnar katılêr bizim akţiyalara, hem orada da göstererlär, nicä onnar bilerlär gagauzça. Bekim kasabalarda taa zor lafederlär, ama uşaklar bilerlär, yazêrlar gözäl, ama lafetmää taa zor onnarda. Ama küülerdä bän isteerim sölemää, ani uşaklar lafederlär bol gagauzça. Ama ölä esap aldım bir tendenţiya, ani uşaklar, angıları çıkêrlar küülerdän, gelerlär kasabalara üürenmää, taa zeedä lafederlär rus dilindä. Neçinki burada lafederlär rusça, da onnar savaşêrlar insannarlan lafetmää rusça. Taa ileri vakıtlarda çoyu utanardılar lafetmää gagauz dilindä, taa zeedä kullanardılar rus dilini. Bunu da saklamayacez. Büünkü gün bän sayêrım, ani bu insannarın sayısı taa az oldu. Dooru söleersiniz, neçinki şindi bän işitmeerim, ani uşaklar gülerlär biri-birinä, ani kimsey lafeder gagauzça, kimsey lafeder rusça. Onnarda bölä bir şey yok. Sizin için gagauz dili bu ne? Benim için gagauz dilim o bir gözäl dil, angısında var nicä yazmaa, çalmaa türküleri, lafetmää uşaklarlan, dersleri vermää uşaklara, annatmaa, lafetmää, bol-bol lafetmää. O gözäl bir dil. Alöna Yuryevna, çok yılların süresindä siz çalışêrsınız, ki gagauz dilimiz ilerlesin, zenginnesin, korunsun, bir laflan kaybelmesin, ama kaavileşsin. Sizin bakışınıza görä, büünkü günnär ne uurda bulunêr bizim ana dilimiz? Biz herzaman isteeriz göstermää, ani uşaklar bilerlär gagauzça. Belki onnar dışarda lafetmeerlär onu, ama açan açık uroklar geçerlär, biz gideriz şkollara da göreriz, ani uşaklar lafederlär orada bol. Onnar hiç düşünmeerlär, lafları getirmeerlär, zordan getirmeerlär aklısına lafları. Onnar bol lafederlär, onnar bilerlär istoriya, kultura, tradiţiyaları da. Bän görmeerim, ani onnara zor. Belki o aylelerdä, angılarda lafederlär sadecä rusça. Belki analar, bobalar bilmeerlär rus dilini. Orada da uşak bilmeyecek. Bilecek sadecä şkolanın programasını. Dooru. 2010-cu yılda UNESCO kurumu dünnedä kaybelän dilleri atlasının prezentaţiyasını yaptı. Neredä haberledi, ani asirin bitkisinädän zamandaşta kullanan dillerin yarısı dünnedän kaybeleceklär. Bu sayıya düştü gagauz dili dä, söleyecez. Sebebin birisi baalı onunnan, ani az insan onu kullanêr. Siz, nicä Gagauziya genel üüretmäk müdürlüün başın yardımcısı, söleseniz, ne büünkü günnär mutlaka lääzım yapılsın, ki bizim ana dilimiz, angısı bizä analarımızın südündän geçti, hem angısını onnar çok yıllar bizim dedelerimizlän barabar kullandılar hem korudular, kaybelmesin deyni. Neçinki bizim uşaklarımız, unukalarımız, evlatboylarımız maasuz bunu bizä prost etmeyeceklär. Sizin bakışınıza görä, söleseniz, ne düşünersiniz bu problema için? Ana dili başlêêr ayledän. Da açan mamu çekeder uşaklan lafetmää ana dilindä, uşak angı dilini lafedecek? O lafedecek o dilindä, angısında mamusu lafeder. Da isteerim sölemää, ani bir büük rolü aylä oynêêr, açan biz kurêrız uşaan dilini. Da açan uşak biler mamunun dilini, o büüyecek da lafedecek o dildä, mamunun dilini, aylenin dilini lafedecek. Da bän isteerim sölemää, ani aylelerimizdä biz lääzım lafedelim gagauzça, da ozaman gagauz dili peydalanmayacek. Da uşaklarımız bilecek gagauzça, da lafedeceklär bol. Dooru sölediniz, uşaklar lääzım temeli alsınnar evdän, hem dä dostlarınnan barabar, açan onnar oynêêrlar mı, lafederlär mi, hep kullansınnar kendi ana dilini. Bu yardımcı olacek ileri dooru korumaa hem dä ilerletmää kendi ana dilini. Dooru. Alöna Yuryevna, nasıl bakêrsınız bu işä, ani ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusu bakılêr bir gündä aydınnadıcının Mihail Çakirin duuma gününnän, aprelin 27-sindä? Neçinki çok laf bu üzerä gider. Bir boyu söleer, ani dooru yaptılar, ani bir gündä düştü bu yortu, başkaları deerlär, lääzım da ayırı-ayırı onnarı bakmaa hem dä bakılsınnar. Te siz ne söleyeceniz bu iş için? Mihail Çakir yaptı pek çok bizim gagauz dili için. Da bän isteerim sölemää, ani ii ki bu ana dilimizin yortu baalı Mihail Çakirin duuma gününnän. Biz isteeriz sölemää, ani biz nışanmêêrız sadecä çiçek ayın 27-sindä. Biz bütün ay nışannêêrız, türlü-türlü meraklı olayları geçireriz şkolalarda da, her erdä dä. Da bän istämeerim sölemää, ani sadecä bir gün biz geçireriz ana dilimizin yortusunu. Biz geçireriz onu bütün ay. Açık derslär geçerlär okullarda, söleyecez sıkça. Söleseniz, belli etti mi uşakların bilgileri gagauz dilindä? Deyecez, ani te bıldır onnar bir türlü lafedärdilär, bu yıl onnar kalktılar taa üüsek uura dilin bilmesindä. Bu yıl taa çok meraklı olaylar biz getirdik şkolalara da. Bän isteerim sölemää dä, bän düşünerim, ani taa üüsek uura kalkacek gagauz dilimiz, neçinki uşaklara lääzım taa çok işlemää, ki yazmaa bişey gagauz dilindä, video çıkarmaa gagauz dilindä, da onnar taa çok lafedeceklär gagauzça, da bän sanêrım, ani gagauz dili taa üüsek uura çıkacek. Çoyu uşaklar söleerlär, onnara kendilerinä deyni bizim ana dilimiz, gagauz dilimiz zor verilmeer, ama gramatika zor. Ne bu üzerä söleyeceniz? Rus dilindä dä gramatika zor, ingliz dilindä dä gramatika zor. Neçin gramatika gagauz dilindä zor olmasın? O zor diil. Açan çekedersin onu birinci klastan üürenmää, sän beşinci klasta çekedecän dooru yazmaa. Bän düşünerim, diil sadecä beşinci klasta. İkinci klasta da dooru yazacan da problema olmayacek. Dooru sölediniz. Hem dä çünkü çiçek ayı sade çeketti, Alöna Yuryevna, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın herbir yaşayanına nesoysa nasaatlan. Saygılı uşaklar, korkmayınız da lafedin gözäl gagauz dilimizdä. Gösterin, ani siz bilersiniz gagauz dilimizi. Katılayın akţiyalarımıza, konkurslara. Bän sanêrım, ani biz beraber varınca gösterelim, ne kadar gözäl siz lafedersiniz, ne kadar gözäl bizim gagauz dilimiz, da ne kadar gözäl bizim kulturamız, adetlerimiz Gagauziyada var. Hem dä hep ölä var nasıl danışasınız o uşaklara, angıları bu yıl düşünerlär katılmaa gagauz dilindä diktanta. Biz teklif ederiz hepsi yaşayannarı, diil sadecä uşakları, katılsınnar genel diktant Gagauziyada akţiyamıza. O geçecek çiçek ayın 24-üsündä. Biz taa nışanacez, biz taa söleyecez, ne zaman hem neredä hem angı saatta çekecek bizim diktantımız. Çok saa olun, Alöna Yuryevna, buldunuz vakıt, geldiniz büün, açıkladınız, nesoy programa bekleer bu yıl bütün Gagauziyanın yaşayannarını çiçek ayında. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna, hem getirmää taa bir sıra sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya Genel üüretmäk müdürlüünün başın yardımcısı Alöna Yuryevna Arnaut. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.